بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна диканиг Ӏамадаррий, вай Ӏамийчух вайна пайда баррий. Кхуза вай догӀуш мел баьхкина болуш болу ког Дала кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Дала ийманехь а, Ӏилмехь а совдохийла вай. Вай хӀокху жайнехь тӀекхаьчча рогӀехь долуш долу доӀа 52-гӀа дара. ХӀара Сурат Аль-Хьуджурат тӀера деана доӀа ду. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. Цу тӀера хьаэцна ду хӀара. اللهم حبب إلينا الإيمان аьлча, я АллахӀ, тхуна и ийман дезар ло ахь. وزينه في قلوبنا, тхан дегнаш чохь и хаза де ахь. وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. Керстаналлий, Ӏосаллий, Дала бохучух дӀаверзар, и ша дерриге тхуна ца дезар ло ахь. واجعلنا من الراشدين, нисделлачарах де ахь тхо аьлла, доӀа ду хӀара. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. هذا الدعاء المقتبس قد جاء في دعاء النبي صلى الله عليه وسلم في أصل الكتاب، فانظر شرحه هناك боху. ХӀара доӀа вай дуьйлалучу хенахь вай дийцина ду хӀара. Цундела хӀара шуна карладаккха лаахь, циге хьовса боху вайга. Цундела вай цу хӀокхунна тӀаьхьа догӀуш дерг доьшур ду. Делахь вайна карладаккхийтархьама и доӀа, цуьнан маьӀна дира вай. Цул тӀаьхьа догӀуш дерг 53-гӀа ду-кх вай. اللهم قني شح نفسي واجعلني من المفلحين. Шухь, اللهم, хӀай сан Дела, со кхоьллина кхобуш кхиош волуш волу Дела. Я АллахӀ, قني, со ларве ахьа бӀаьрмсагаллах, писаллах, хӀума кхоаярах ларве ахьа ша, боху цо. Цхьа дуьненан долуш долу хӀуманна цхьа совнах дозанна тӀаьхьаваьлла сутара хиларх ларве ахьа ша, боху цо. واجعلني من المفلحين, толам баьккхинчарах ве ахьа ша аьлла. ХӀара «ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون» бохуш долу аят тӀера хьаэцна ду. И бӀаьрмсагалла, и писалла шегара дӀаяьккхинарг, и хӀума шегара дӀа а даьлла, мелла комаьрша верг, шегахь долуш долу хӀуманна шена Дала делла долуш долу рицкъанах, и нах шайна кханалерчу къематденахь ялсаманица толам баьккхинарш бу шуна аьлла аят ду. АллахӀ Дала царах дойла вай. Ал-муфрадат, муфрадат хӀокху доӀан юкъара деана долуш долу дешнаш довза гӀерта вай хӀинца. Аш-шухху, вай аьлла, и цуьнан маьӀна даьккхина вай, делахь хӀинца хӀокхо, هو البخل مع الحرص боху хӀокхо. БӀаьрмсагалла ю иза, сутараллица йолуш йолу. Хьирс, хьарис хӀуманна цхьана хӀуманна сутара хилар ду. Дуьненан долуш долу хӀуманна ду иза, Дала хьайна магийтина долуш долу хӀуманел совваьлла, Дала хьайна хӀоттийна долуш долу дозанел совваьлла, иза бӀаьрмсагаллица хьо сутара волуш хӀуманах шухь олу. وذلك فيما كان عادة كما قال تعالى: وأحضرت الأنفس الشح. Хила дезаш доцучохь, ша марзвелла меттехь хуьлуш ду-кх цунна иза. Цхьаберш хуьлу-кх уьш, иштта Дала лардойла вай. Ал-фалахь хӀун ду? Иза шухь хӀун ду хаьий вайна? Фалахь, толам баккхар хӀун ду хьуна аьлча, الظفر أو الظفر وإدراك البغية. Толам баккхар ду иза, хьайна дезаш долу хӀуманна хьо тӀекхачар ду иза аьлла. إدراك البغية, البغية хьуна дезаш долу хӀума ду, и хьуна хила а хила хьо цунна тӀекхачар, цунах фалахь олу, толам баккхар олу. وهو ضربان, шина декъе декъало иза. دنيوي ду, وأخروي ду. Дуьненахь толам бу, эхартахь толам бу. Дуьненахь берг хӀун бу хьуна аьлча, ХӀокху дуьненахь хьуна дезаш долуш долу хӀума, дуьненан рицкъ хьайна хьанал дерг ду кхуза дуьйцуш дерг, ирсе хьан дахар дӀа а нисделла, хьо Далла муьтӀахь а волуш, иштта Делан Элчан суннатехь а волуш, хӀокху дуьненахь хьуна оьшуш долуш долу хӀума дӀа а нисделла хьо дӀахӀоттар, цунах дуьненахь ахь баьккхина болуш болу толам олу. Амма ал-ухравий эхартан берг бу. Иза диъ дакъа ду боху хӀокху эхартан берг. أعلاها أو أعلاه, уггар лакхарниг, الفوز بأعلى الجنات, уггар лакхара ялсамане яккхар ду-кх. Фирдовс ялсамане яккхар ду-кх. АллахӀ Дала эцу Фирдовс ахӀланах дойла вай. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аша ялсамане йоьхучунна Фирдовс ехалуш аьлла. «واجعلني للمتقين إماما», аьлла аятехь, сурат, Къуръан чохь, со Делах кхоьручарах ве ца аьлла, со Делах кхоьручеран имам ве ахь, церан хьалхара ве ахь сан аьлла. Ал-хӀимма Ӏалия хила езаш ю бусалба стаге, суна хӀара тоьар дара суна аьлла доцуш, эхартехь долуш долу хӀума, гуттар а гӀоли долуш долу, гуттар а дика долчу хӀуме гӀерта везаш ву. Амма дуьненахь дерг цхьа кӀеззиг а тоьар ду. Эхарта мелла шорта деза. Ну да, вай иза Ӏаксехь хуьлу. تضمن هذا الدعاء боху хӀокхо, хӀокху доӀано чулоцуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, الاستعاذة من أشد الخصال المذمومة. ИстиӀаза хьо Делаца ларвалар ду. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар ду. Ай, أستعيذ بالله аьлча, я АллахӀ, хӀокхунах ларве ахь со боху, Деле доьхуш ду вай. Деле тевжаш ду вай, вайна Делегара гӀо дезаш. Ай, иза гӀо долуш долу сифаташах, иза гӀо долуш долу гӀиллакхашах, я АллахӀ, ларве ахь ша боху цо. التي جبلت عليها أكثر النفوس. Дукха болуш болу нахегахь долуш долу и гӀо гӀиллакх, иза الشح, бӀаьрмсагалла, писалла вай йийцина йолуш йолу. وهو الشح والبخل مع الحرص, яъни. والتعلق بالمال الذي يمنع من الإنفاق في الواجبات والمستحبات. Дуьнен луьйш вац цара хӀинца. ХӀокхо бохург хӀун ду? Хьо, хьайн долуш долу дуьненан хӀуманах хьо тасавалар ду, Дала хьайга де аьлла долуш долу хӀума ша дицдина. Хьайна тӀедехкина долуш долу декхар, закат дегги, сагӀа даларри, лулахочунца дика хилар, кхидерг хилар, и хӀумаш дитина, хьо дуьненах тасавалар, иза мазмум ду, иза хӀийзаза ду, и дика дац иза. Амма хьоьгахь дуьне шорта да долуш, делахь хьайна тӀера декхарш хьо довза а долуш, закат хьо луш валахь, кхечунна гӀо деш хьо валахь, лулахочунна аьтту беш, хьан юьртахь аьтту беш хьо валахь, иза махьмуд ду, дика ду иза. Ишттанаш АллахӀ Дала дукха беза, уьш Дала дебийла вайн, совбохийла вайн уьш. بل يوصل إلى سفك الدماء. Цул совнаха и ахча бахьана долуш, и дуьненан хӀума бахьана долуш, цӀий Ӏанош меттиг йоху, и цу хӀуманах ларде боху вайга. ХӀунда аьлча хийла дакъа къевсина ши ваша летта, урс Ӏоьттина, вийна меттиг ю. Ши ваша юкъахь дуьненан хӀума къевсина, Дала лардойла вай и санна долуш долу хӀуманах. واستحلال المحارم, хьарам хӀума долуш долу, хьуна хьарам долуш долу хӀума, и хьанал долуш санна хьаэца гӀерта хьо и дуьне дукха дезарна. Вот и цу хӀуманах ларде боху вайга, вай. وإلى الظلم, и дуьненан бахьана долуш зулам до ахь, харцо лелайо ахь. والفجور، فيورد العبد ويوصله إلى شر الموارد. И санна долуш долу, и шухь бахьана долуш, и бӀаьрмсагалла цуьнгахь хилар бахьана долуш, вай йийцина йолуш йолу бӀаьрмсагалла юха-юха ца юьйцу вай, и шухьа цо уггар вочу хьоле кхачадо и адам, дуьгуш жоьжахати чу дуьгу цо иза. Дуьнен чу хӀаллакьхилар цуьнан хуьлу цуьнан, эхартахь хӀаллакьхилар цуьнан хуьлу цуьнан. ولهذا, цундела Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, حذر المصطفى من هذا المرض العضال, боху цо. Марадул Ӏудал бохург неизлечимый болезнях олуш ду-кх, дӀа ца йолуш йолу цамгарх олуш ду-кх. Хьо цхьа матта вижина хала йолуш йолу, дегӀана хьуна хала йолуш йолу, я атта толуш яц иза, я толуш яц иза, иштта йолуш йолу олу иза. Цундела и санна долуш долу и сифат вайгахь далахь, иза и вон цамгар ю иза. Цундела Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цуьнга доӀа де аьлла Дала, и санна йолу цамгарх ларве аьлла, вайна Ӏама а деш. وبين أنه سبب هلاك الأمم الغابرة. Юха билгалдаьккхина вайн, дӀадахана долуш долу умматаш хӀаллакьхилар бахьанашах цхьа бахьана ду иза аьлла. قال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано боху: وإياكم والشح. ларлолуш боху иза бӀаьрмсагаллах. «وإياكم» аьлча, гуттар а чӀогӀа ларло боху цо, гена довла боху цунна. Дуьненахь ма хилийталуш шайгахь и боху цо и сифат. «فإن الشح», иза бӀаьрмсагалло, иза бӀаьрмсагаллах ларло, «أهلك من كان قبلكم», шул хьалха хилла долу умматаш хӀаллакдина шуна иза бӀаьрмсагалло боху. «أمرهم بالقطيعة فقطعوا». И дуьне дезаро, и дуьненна дукха сутара хиларо, и Дала шайна тӀедехкина долуш долу декхарш дийцина, дицдина, и сутара хиларо, и дуьнено амар дора цаьрга гергарлонаш хадде олий. Ая, муха и бохург ду, гергарлонаш хадде боху? ХӀан, хьо сан гергара вац. Гергарчарна гӀо деш бац-кх уьш шайн бӀаьрмсаг чӀогӀа болуш. И гергарчунца лело дезаш долу гӀиллакх ца леладо-кх цара, и дуьне чӀогӀа дезарна. Вот и бахьана долуш гергарлонаш хедара церан, «وأمرهم بالبخل فبخلوا». И сифато бӀаьрмсаг хила амар дира цаьрга, уьш бӀаьрмсаг хилара хьуна, «وأمرهم بالفجور ففجروا», Ӏеса хила амар дира, Ӏеса хилара хьуна уьш. И Ӏеса хилар, гергарлонаш хадар, и ша дерриге, и шайгахь йолуш йолу, и бӀаьрмсагалла бахьана долуш хилла церан, цундела и цу мо хӀаллакбира уьш боху Делан Элчано, саллаллаху. Шу ларлолуш, шу ма хилалуш иштта боху. И дӀадахана долу умматаш и бахьана долуш хӀаллакьхилла, делахь шу ма хилалуш иштта боху пайхамар вайга массаьрга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай хӀунда аьлча вовшийн гӀоьнчий хила дезаш ду вай. «وتعاونوا على البر والتقوى», ма аьлли вайга Дала, дика хӀуманна тӀехь, Делах кхерар долу, дуьгур волуш долу хӀуманна тӀехь гӀоьнчий хила. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», вон хӀуманна тӀехь гӀоьнчий ма хила аьлла. Иштта чекх ма ца даьлла хӀара доӀа, делахь вай хан чекхъяьлла, Дала диканца бекхам бойла шуна.